Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp, ayŏng adơi, ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê mơdah kơ ană ƀuôn sang ră anai lu anih kring tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi mơi pơhiăp, grăp hrơi mông, đung kơ tơlơi soh sat Yuan, laih dơ̆ng mă lŏn ala, laih wơ̆t mă dêh dâo, mă krư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Yua anŭn tui ih hrŏm hmâo hmư̆, hrơi tơm brơi kơ anih Krông Pa kơ anai. Yua hơget lĕ ñu áp đặt lĕ ñu lăng, yua hiư̆m pă ñu lăng ană ƀuôn sang ta mluk dih pơmă hă. Ih lăng ñu lĕ arăng mơmă ih ta, hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ, hơget ñu rŭng ta. Kâo hmư̆, hlăm Krông Pa, Krông Pa, ƀuôn hơget anai, ƀuôn Mơju. Sa Čơrkăm. Sa Čơrkăm anŭn. Ñu nao phung kơnuk kơna cộng sản ñu nao pha ƀañ, phung čơđai. Ñu lĕ mông Tết hat anai đăm đu hyu hŏ, pơ čơđai hŏ. Đa arăng ñu pia arăng, sĕ si ñu pia dụ dỗ lôi kéo ñu lĕ. Anai mă Sơn, mă Lư, Siu Wiu, laih Y Thanh Y Ban, laih anŭn anŭn arăng mă yơh. Anŭn ƀing rŭng răng yơh. Ñu mơ̆n anŭn kâo hlăk lai trim anŭn kơ anŭn. Anai, snăn, tơlơi kơnuk kơna ñu ngă duah mơneč. Ñu laih ñu plŭ luar, hiăp luar tơlơi. Ƀlŏr. Ih ƀuh mơ̆? Anŭn ih lĕ kơnuk kơna, anŭn ih lĕ sĭt, kơnuk kơna hiăp tơpă, ƀu djơ̆ ôh, ñu ƀlŏr đôč. Hơget ñu hil kơ mơi, kơ yua dah mơi anŭn hưn dah čih čang tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Anai hĭn anŭn mơsĕ si arăng lĕ anŭn, anŭn. Tơlơi ƀuh anŭn Nguyễn Phú Trọng anai anŭn tih sa trao gŭn. Ñu phong tỏa čih, tăm pơ ƀăng ñu klư̆ mơ̆n ƀăng. Brơi mŭt ôh kơnơ̆ng dêh kơ ter pơ phong tỏa. Laih anŭn kâo ƀuh kâo theo đọc tin anŭn ñu ƀuh lĕ. Công an, ngă công an, bác sĩ Trung Quốc dua čô nao. Anŭn kâo mĭn anŭn. Ñu ngă anŭn ta ƀuh anŭn ta đọc ta đơ, ñu đơ anŭn ta đưa tin yơh jing. Laih anŭn kâo mĭn anŭn. Ñu ba bác sĩ Trung Quốc kăn có thể ướp xác kơ Phú Trọng jing anŭn. Ñu ƀu thâo ƀuôn đao ôh. Lăm brơi mơ̆n dih kâo lăng arăng gửi hrơi anŭn sĕ si ñu, sĕ si ñu đọc tơ biăn tiểu sử, Nguyễn Phú Trọng. Kâo mĭn Phú Trọng jing ñu kơ hưn đao ôh. Snăn ta hưn dah ta blŭ đĭ anŭn, hiăp đĭ anŭn, ñu lĕ ta anŭn. Ƀlŏr, xuyên tạc. Yua xuyên tạc. Yua ñu xuyên tạc. Tui kâo ƀuh pah pai tŏng tui kâo ƀuh tơm brơi lĕ kâo ƀuh arăng đăng đĭ mơ̆n lĕ lơ 12, blan 1 djai yơh. Djai, anŭn kâo ƀuh. Anŭn yơh. Samơ̆ thông tin anai ta ka ƀuh hmâo chính xác ôh. Ñu ƀai còn giám định anai thông tin. Nhưng mà chính xác anai, hrơi, ñu đih sa drao anŭn čem 108 anŭn. Drao bệnh viện anŭn ƀuh yơh, bệnh viện anŭn ñu ƀai anŭn, quân đội anŭn ƀuh yơh. Anŭn čih čang ƀuôn sang đăm tin tưởng ôh, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu blŭ luar đôč. Mơi hlăk lai trim, mơi hlăk puĕ tơ ƀăn Thái Lan anai, ñu lĕ mơi mă yơh mơi. Ñu lĕ đăm hyu hia ôh čơđai hŏ. Mông Tết hat anai hŏ. Ta kăn, đăm lĕ đăm klem plư arăng ôh, mơi mơ̆ mă yơh ƀing dua čô. Anai ñu blŭ luar, blŭ luar, hiăp ƀlŏr ih. Hiăp ƀlŏr tê kơ lăng. Anŭn ta ƀuh anai ayŏng adơi ƀuôn sang abih bang bruă, kơnuk kơna đảng cộng sản ñu abih jơlan nao laih. Ñu ƀlŏr, đưm đă ñu ƀlŏr kơ tơlơi kơnăm mơmŏt đưm kơ djơ̆ ih. Anai čuăk tih čuăk tih kâo hăng ih anai grăp hrơi mông pơđung ană ƀuôn sang ta ƀuh soh. Anai yơh. Hrơi anai ta hiăp ta thâo mơ̆, hrơi mơgi hiăp ta thâo, hrơi kơdih arăng hiăp. Ih hiăp ta thâo mơ̆. Yua kơ ta thâo, arăng trực tiếp mạng xã hội anai lĕ ƀu pơdŏp ôh či. Jing tơm ƀing hơđeh nao mă ƀañ, ƀing amĭ ama ơi yă arăng ƀuh yơh. Tơlơi anai ñu ƀlŏr ƀơi anăp ta jing. Dah ñu tlĕ mơnơ̆ng, ñu tlĕ Yuan yua cướp ban ngày. Lừa đảo ban ngày mơ̆. Dối trá ban ngày mơ̆. Yua anŭn ñu ƀu dưi kŏm ôh jing. Kâo čang nă sơnai ƀiă kơ anai. Hrơi ƀơi Thái Lan anai, čang mơ̆ Đêga ta, Jrai ta, Đê, lĕ Bahnar, lĕ, dân tộc, dân tộc anai, dân tộc dih, čang mơ̆ ƀâo čô anŭn, pă čô ta mơ̆ ƀuh mă. Anŭn yơh. Ñu, ƀơi ta anai, nổi bật tên anai, ñu kơ anai. Anŭn anai, ñu hil mă kơ ta anai. Jing mơi anai, yang pia nổi tiếng mơi anai. Nổi tiếng. Yua anai ƀuh rup anai yơh. Thâo jih. Mơi ƀu thâo ayŏng adơi, mơi thâo ih kral ôh, ƀiădah ih thâo kral mơi, ƀiădah mơi kơ prơi. Mơi mơdung săp blŭ, mơdung săp, mơdung, klem jam ñăm ta phung kơnuk kơna ñu ngă ƀu djơ̆ ôh mơi mơdung đĭ. Hlăm anŭn, mơsĕ si rơp anŭn. Čih čang bruă ñu ngă, ñu tơčă ngă sat anăk Đêga ta. Hlăm ayŏng adơi ta Việt Nam mơi dưi ngă ôh, lĕ ayŏng adơi ta ƀơi Thái anai plih dưi ngă ah, mơi hlăm mơi dưi ngă mơdung đĭ. Anŭn čih čang bruă anŭn mơi čang brơi arăng thâo čih čang yơh, ƀuôn sang plơi pla thâo yơh. Pô ñu ngă sat plơi pla anai. Mơsĕ si brơi mơdih anŭn, brơi anŭn. Tơlơi kơ Krông Pa, sa Čơrkăm anŭn. Ñu nao pha ƀing, ƀañ čơđai ñu lĕ anŭn đăm hyu hia ƀing čơđai hŏ. Đăm lĕ klem plư arăng ôh hŏ. Anai mă Sơn, mă Lư, Y Thanh laih anŭn Y Sơrnon, mơi mă yơh, Sơrnon Y Dăp Bơdlê. Anŭn dŏ tlaih nanao mơ̆ ñu anŭn. Anŭn, tơlơi anai jing mơsĕ si, ñu blŭ ƀlŏr đôč ayŏng adơi. Laih anŭn yua dah anŭn tơlơi hing ang mơi hiăp anai anŭn jing tar ƀar yơh, tơlơi tar Việt Nam. Yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă hơnai Yuan anai ñu ƀu huĭ ôh tơlơi phao kơtuang Mi, phao Mi, phao Prang ñu ƀu huĭ ôh. Ñu huĭ kơ tơlơi mơi pơhiăp anai. Tăp năng mơi pơhiăp lĕ, tăp năng mơi mă rup mă ƀuôn sang mơ̆ ƀĭt anai kơ ñu huĭ rŭng kơ anŭn tha, atâo dơ̆ng lĕ ñu lĕ. Anŭn huĭ atâo biă mă yơh. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp mơi anai yua hơget lĕ ñu huĭ biă mă. Tăp năng lĕ tăp năng ñu kiăng mă ƀing ta lăm sa čô mơnuih sa tỉ. Ta mĭn lĕ hơget yua ta, tơdah ñu mă ta. Ñu mă ta mơ̆ng Thái anai hơget tŭ yua. Ta lĕ mâo giá trị ôh, ñu mơ̆ng tơnap ñu mâo giá trị, ñu huĭ anŭn tơlơi ta hiăp anai anŭn ƀôn sang ta hmư̆ ta. Tui ta. Laih anŭn, ƀu hmư̆ ôh asăp ñu, ñu huĭ. Msĕ ñu čang anŭn, bŭt sĕ kơyâo anai, bŭt sĕ ñu čang loại bỏ hĭ ta, anăm djai hĭ ta. Đăm riêng cộng sản anŭn kơ anai, riêng ƀơi plơi pla ta ngă soh sat tăn, tam đĭ ñu tam, ñu ƀu ƀôn sang tơ ñu, djŭt tam ñu huĭ. Anai, ta ƀuh. Ƀôn mơi anăm ƀôn mơi kơ tơlơi kơ prăk nao hriăm. Ƀing hriăm quản nhiệm, 10 tŭm čô nao hriăm, ƀơ̆ng 20 tŭm triệu, 30 tŭm triệu. Kâo laĭ anŭn, ƀu dih anŭn rŭng răng yơh. Rŭng yơh anai. Rŭng yơh. Anŭn kơ ñu thâo, ñu kâo čăm tơ tlôn ñu kơ, dih ñu huĭ yơh. Anŭn anai. Ƀu dih anŭn, ƀu dih laĭ anŭn, ƀu khĭn laĭ ôh. Ƀu dih. Laĭ anŭn laĭ anŭn ñu pơgăl. Anai kâo laĭ mơtam. Ñot mơtam. Ơi. Pơkă anai. Yua dah anai, kơ anai ta abih bang ta ƀuh anai, ta hơdip ƀing phung sat lĕ. Ñu pơmĭn, ta pơdah đĭ ñu mĭn. Tơlơi dah ñu hiăp dăng ñu lah, hrơi dua hrơi, blan dua blan đĭ pih anai yơh. Samơ̆ ta pơhiăp đĭ anai tăm lĕ, khă dah ñu ƀơ̆ng sa pô, ƀôdah 1 triệu, 2 triệu mơ̆n. Mang Yuan yua mang tiếng cả đời anŭn yơh. Arăng thâo jih jang yơh. Arăng ta ƀuh anai nao wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ mă uy tín anŭn, mă uy tín ñu anŭn. Anŭn anai. Tơlơi anŭn kah tui ta, rui ta mơ̆ tui mơ̆ ču tăm brơi mục sư Thủy. Krông Pa. Mơi mă anai rup ñu lĕ công an hơgah dua čô, hơgah dua čô ñu tŏng yŏng. Anŭn arăng lĕ ñu kah Tin Lành Baptist dih. Baptist, hiư̆m anai Tin Lành Baptist anai hă anai lĕ ñu mŭt đaŏ kơ Yuan, ană ƀôn sang kơ ƀu thâo lah. Anai arăng đing yơh, arăng ƀu mơak tah, arăng ƀuh kơ ñu tui anŭn dơ̆ng. Anŭn tơlơi met wa, abih bang bruă anŭn tơdah ƀing ih djru dŏ ƀôn sang, lĕ anai anăm mưč ôh ayŏng adơi ƀôn sang ta, mơi lĕ ƀu thâo ôh. Rup kông pap mơi mă, rup công an mơ̆ mĭt kơ mơi, mơi thâo. Pơ mơi pơdah đĭ rup đĭ ih rŭng yơh. Ƀu djơ̆ mơi rup lĕ mơi mă pô sang anai, pô sang adih mă rup công an mơ̆. Rup ñu pô, ñu čŭp ñu pô. Ñu čŭp ñu pô. Mơi mă yơh mơi pơdăng đĭ, pơdăng đĭ yơh. Mơ̆ng pơdăng đĭ hiư̆m pă, tar ƀar lŏn ala đĭ thâo. Mơ̆ng thâo hiư̆m pă, arăng lăng ta anai jing hra rơngiă Yăm Sin yơh. Yăm Sin ñu dŏ hăng đảng Cộng sản Việt Nam đôč, samơ̆ Yăm Sin hăng ană ƀôn sang tơhmâo dơ̆ng tah. Yua hơget? Arăng lĕ, tơlơi anai lĕ jing đaŏ kơ lŏn ala. Ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Anŭn mơi dŏ anai hơtai anai mơi ƀu thâo hil pô dih, hil pô anai, mơi mă bruă anŭn mơi mơdah, kiăng ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi thâo pơmĭn. Khă dah hrơi răm brơi, blan răm tih ta ngă sat ayŏng adơi, mưč mač, plơi pla tŭ mơ̆, samơ̆ tơ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơnăp brơi ih plih, thŭn phang phrâo anai, thâo djru kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, bruă ring ƀing bơrngao, bruă ai kơ. Bruă ta hơdip prŏng plơi pla, ta hơdip ană ƀôn sang ta, wai lăng sang anŏ ta yơh. Anăm hyu hil tơ kơ arăng, anăm hyu groh tơ kơ Yuan ôh. Huĭ dah dŭng pham ta pơkŏn rơngot mơ̆n. Anŭn tui kâo kiăng tơña ih hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh lĕ tơ ih ră ruai tơ ih ƀuh. Tui si kâo ƀuh msĕ si Y Thủy anai ñu mă bruă. Phŭn dô anŭn ñu mă bruă tơ ñu ngă sang kơ ñu anai ñu mŭt hăng lăm kơnuk kơna cộng sản yơh. Anŭn tơm hră ñu čih kâo brơi mơit kơ ih, hưn dah kơ ih ayŏng adơi lăng. Ƀu kâo ƀlŏr. Bản dịch ñu anai KTHD. Ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10 hlăm 13 tơlơi Yuan ñu laĭ snei. Hlăm 12 ñu čih snei, hlăm 12 lŏ, mă mơ̆ng 12 truh 13. Người chăn thuê không phải là người chăn thật, tức là chăn sự thật. Nếu gặp muông sói, nó bỏ chạy. Anai, hlăm anŭn Yôhan kơdrêč 10 hlăm 12, hlăm 13 ñu laĭ, hlăm 13 snei. Nó thấy muông sói nó bỏ chạy, không nghĩ đến chiên vì nó chăn thuê kiếm tiền mà thôi. Bản dịch ñu laĭ rõ ràng kiếm tiền. Phung anŭn Y Thủy anŭn ñu kiă, biăp anŭn ñu mơ̆ quan trọng kơ biăp ôh, ñu kiă kơ prăk, yua dah lŏ brơi prăk, kơnuk kơna brơi prăk ñu. Anŭn hlăm Philip ñu čih snei, kơdrêč 2, êlan 21. Dân ai nấy chỉ quan tâm đến lợi ích riêng của mình, chứ không quan tâm đến lợi ích của Đức Chúa Trời, tức là Đức Chúa Trời là tình yêu thương mà. Yua kơ čih jang mơnuih. Lợi ích kơ ñu, ñu ngă anŭn anai, lợi ích kơ ñu arăng brơi prăk ƀing ñu, ñu mơ̆ hrăp ha mà. Ñu čih hlăm 1 Kôrintô kơdrêč 10 hlăm 24 ñu anai. Đừng ai tìm lợi ích riêng cho mình, nhưng mà hãy tìm lợi ích cho người khác nữa. Ƀu mơ̆ dua ôh. Anŭn ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 26 êlan 14. Ñu čih snei. Có chép rất rõ, kâo laĭ ñu, hlăm phân đoạn Kinh Thánh ñu chép rất rõ. Lúc ấy một trong 12 sứ đồ tên là Yuđa Iskariôt đến tiếp xúc với các thầy trưởng lão, tức là sĕ Y Thủy anŭn ƀu mă, ñu năm mă bĭt hăng ngăn. Sĭt ngă, ñu sĭ Yêsu cuối cùng. Ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 26 êlan 15 là: Sau đó Yuđa đến gặp thầy tế lễ, Yuđa Iskariôt hỏi thầy tế lễ: Nếu tôi bắt thầy và nộp tôi, và tôi nộp cho các ông, các ông cho tiền thưởng cho tôi là bao nhiêu vậy? Sau đó họ đồng ý trả cho Yuđa Iskariôt 30 lạng bạc. Lạng bạc. Lăng ƀak pha miêng ƀak, ƀu mơ̆. Ñu mŭt nao hrơi djă ngăn tăm, ñu ñŭp sĭt djai ƀing ta anai. Djai ƀing đaŏ. Ñu djai ƀing ta, ƀing đaŏ, đaŏ dŏ, đaŏ jăk anai, djai ƀôn sang ta anai, ñu djai msĕ si anŭn, dân plơi ñu, msĕ si anŭn, lŏn ia hmam dê ta anŭn. Ñu yơh mă, ñu yơh pô. Hrơi kơ ta lăk kơ tih anŭn, ta thâo ñu đôč. Tơl mơ̆ lŏn čar. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp yơh Jrai New Free kiăng čih tơlơi yơh tơlơi, bơni tơ ih, sem lăng tơ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun. Ai ñu tơlơi anŭn ka ƀu pih ôh, hlâo čih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng, hơ̆k mơak ih sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.